parque número 7. Señor Adam Torres, Orlando Ureche y Alberto Mendoza, presentarse en el mostrador de la sala número 8. Buenas tardes y gracias por esperar. Mi nombre es Carolina Arango y en nombre de Avianca, una aerolínea miembro de Star Alliance, les doy la bienvenida al abordaje del vuelo Avianca 8428 con destino Río Hacha. Les solicitamos a nuestros viajeros hacer una fila ordenada frente al mostrador de la sala número 8, llevando únicamente su pase de abordar a la mano. Y dando ¿Vamos por esta parte? El capitán Manuel García, el primer oficial Juan Camilo Rodríguez, quienes al indicar una junto con su tripulación, les damos la bienvenida a bordo del vuelo 8428 con destino único en la ciudad de Río Hacha. Extendemos un cordial saludo a nuestros socios LifeMiles. Su seguridad es muy importante para nosotros, los invitamos a observar las indicaciones del video. Para aprovechar el cinturón de seguridad, inserte la parte ventral ajustelo atando el extremo. Para desabrocharlo, baje la parte superior del equipo. Si se presenta una pérdida de presión, se descarga el automáticamente. Para activar el flujo, tome la máscara más cercana, hable de ella, un adhesivo caído. Through the mask, even if the bag does not inflate. Secure your own mask first before helping others. Keep the mask on until the crew advises otherwise. A life vest is located under or beside your seat. To use it, put it over your head. Pass the strap around your waist and adjust it. Do not inflate the life vest while in the cabin. When leaving the aircraft, inflate the vest by pulling on the red tabs or blowing into the red tubes. The light will turn on automatically upon contact with water. This aircraft has 6 emergency exits. Each of them has a slide for land evacuation. And 4 of them are equipped with front and rear evacuation rafts. In case of an evacuation, a floor or
Your seat lighting system will guide you to the nearest exit. Located, it may be behind you. There is a safety card located in the seat pocket in front of you. Please take a moment to review it before takeoff. Please make sure your seatbelt is fastened. Your seat back fully upright. The tray table stowed. The window shades open. And carry-on luggage, cup holders, and handsets stowed and locked. We remind you that smoking is forbidden, including electronic cigarettes. Tampering with laboratory smoke detectors is against the law. Thank you, and enjoy your flight. Preparación para el despegue. Verifique que su cinturón de seguridad está abrochado y ajustado. El respaldar de su asiento en posición vertical. La persiana de la ventanilla abierta y la mesa individual asegurada. El control remoto, portavasos y ganchos deben estar guardados y asegurados. Les recordamos que sus aparatos electrónicos deben estar en modo avión. Aquellos equipos que no incorporen esta tecnología deben estar apagados. Avianca y esta tripulación esperamos disfruten del vuelo.
428, destino la ciudad de Río Hacho. El tiempo de vuelo será de 1 hora 10 minutos aproximadamente. Vamos a ascender a 35.000 pies sobre el nivel del mar, aproximadamente unos 10.700 metros. Nuestra velocidad promedio del crucero será de 850 km por hora. Sobre el despegue, vamos a virar a la izquierda sobre la ciudad de Zipaquirá, Barranca Bermeja, Valledupar, y ahí volaremos directo a Río. Condiciones meteorológicas en ruta, creo que aportadas como buenas. Debido a la nubosidad puede haber algo de turbulencia, pero no afectará para nada la seguridad de nuestro vuelo. Por su atención, gracias, esperemos disfruten del vuelo. Tripulación, próximos a despegar.
ligero, uso moderado de norte. Por su atención, gracias. Vertical, la persiana de la ventanilla abierta y la mesa individual asegurada. El control remoto, portavasos y ganchos deben estar guardados y asegurados. Les recordamos que sus aparatos electrónicos deben estar en modo avión o apagados.
estación próximos a aterrizar.
Bienvenidos a Riohacha. Por su seguridad y en atención a las regulaciones deben permanecer con el cinturón de seguridad abrochado. Los portaequipajes deben permanecer cerrados, el control remoto debe estar guardado y asegurado hasta que el avión se detenga en el sitio de parqueo y la señal del cinturón sea apagada. A partir de ese momento pueden hacer uso de sus equipos electrónicos. Nuestro personal en el aeropuerto queda a su disposición para asistirles en su recibo de equipajes. No olviden sus objetos personales a bordo. Para nosotros fue un placer atenderlos y esperamos servirles en su vuelo de regreso o próximos viajes. Gracias por volar con Avianca, miembro de Star Alliance.